Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tó ekkán Bormá zubanor video clip, 1 minit 17 sekend. Zará Barmís fori zano, uottú screen or maze dui lain leká dehó de, iín fori sailé óre hotá hoiyé de híinor maáni, e dui lain hotá leká yián or maze goillé goi. Kúle hále hotá e dui lain or maze lekí de yián. Héçe ki lekí de hoói faro né? ရခိုင်ကိစ္စမှာတဲ့ နိုင်ငံတော်က တိကျတဲ့မူဝါဒရှိဖို့လိုတယ်တဲ့။ Arkanor hálot, Arkanor mutallek decór torfóttu ekkán ói fare de, endilla ekkán muwada óon zorurot. Buijjó né? Ki hoiyé de? Arekbar hoiba, ende buzó. Hás gorí Arkanor mosala. Arkanor mosala yiánoré Bormá fura decór torfóttu, mani hókumotor torfóttu gorí ekkán ói fare de, endilla ekkán muwada, endilla ekkán wada hát óon de asé beci zoruri. Hotá buijjó né? Aró hoódde hondilla, decóittar ziín de asé hál haliyot ókkol asé, decóittar pablik ókkolor mutalek. Iín hoóde bodolile bodoli fare de hásá, decór de yián muwada asé, hás gorí decór. Decór ekkán eçe mani dui dhoilla, ekkán decór ar ekkán decór pablikor. Decór pablikor híyan de asé bodolile bodolit fare, lekin decór ekkán ziyán ain kanun asé, ekkán muwada asé, fura Bormá mulukor, yián de asé añáráttu borabor rakí faron, borabor gorí faron, añárálla buli beci zorurot. Yián kella hoiyé de hoói faro né? Eçe hás gorí ရခိုင်ကိစ္စမှာ hoiyé wa. Hás gorí Arkanor mosalar mutalek hoódde. Buijjó né? Eçe hoitó saádde hás gorí Arkanor mosala. Hoódde Arkanor mosala yiánoré fura decóttu miliyóre de asé yiánoré hál gorí faron beci zorurot en hoódde. Tar mani beci lamba uçé yiánor mani. Ek ek zonor buzá dhoilla dhoilla loi fare, lekin añár buzá ki hoói faro né? Hotá yián awaz di de kella hoói faro né? Moge zeto maze Arkanoré kobza gorí felaiyé, Mog bagi ókkole. Te hókumotor torfóttu de asé, hé, yiánoré Mog bagi loi, Mog loi miliyóre de asé, ítara ki saádde yián óiye de decór mosala. Yián óiye de decór mosala. Ítara ki saádde, ítara loi mili zuliyóre de asé, yián hál gorón beci zorurot decólla buliyóre. Yián hoódde. Tóile tar mani Mog bagi loi, militari loi maramari óiye, iín de asé age zaiyóre tara tara mili zaibói. Iín icára, buijjó né, yar age Min Aung Hlaing hoóil de asé, zedúkkun hátiyar dóijje de, tuáñra party ókkol asó, hátiyar dóri maramari goráttu aró tuáñra hókumot loi, Min Aung Hlaing yar age elan gorí dil de, decór bútore zedúkkun hátiyar dóriyóre tholang goródde, bokos goródde, hátiyar dóijje de party ókkol asó, tuáñra surrender ói zagói. Tuáñra ki sódde yián hókumot loi mili zuliyóre ekkán platform goríyóre añára boitók goríyóre de asé híyan añára hál gorí. Tar baade yó tuáñra hátiyar dóriyóre ziyán sór yián honódin no faiba. Iín Min Aung Hlaing elan goijjíl de asé, buijjó né? Te ehóno ódode eçé hotá hoódde híinor motolob endilla. Hás gorí Arkanor nam dóri hoiyé wa. ရခိုင်ကိစ္စမှာ hoór wa. Hás gorí Arkanor hálot, Arkanor mutallek. Fura decóttu, mani hókumotóttu, bekkúne mili zuliyóre, yián ekkán decór mosala buli buziyóre, yián de asé Moge ki saádde, pablike ki saádde, iín loi mili zuliyóre de asé añáráttu Arkanor mosala yiánoré hál gorí faron saá, hoitó saádde hotá buijjó né? Tar mani Mog loi Bormá loi ódode mili zaibói. Ó Rohingya ókkol, ó Rohingya ókkol, ekkán uciyar ó, aijjó gúmot no táikko. Buijjó né? Mog loi Bormá loi mili zaibói goi. Ar añáttu dekí de añára Mog loi Bormá loi maramari diyé, fara zali diyé bóle, haçer, marer, bum marer. Iín hítaralla buli afosor maze buk dhise buk dhise mili zaibói, iín taralla kessú no iín. Iín tará tará mili zaibói goi. Ducmon táki zaibói de íba honno hoi fare né? Ódode Rohingya. Ódode Rohingya bazi ókkol. Tará tará mili zuli yar age Rohingyare zendilla genocide goríyore dec sára goijjé. Age zaiyóre ódode tará tará edún maramari di baade yó tará tará miliyóre baade ódode Rohingya muntu ódode Rohingyare ducmon rakíbo tará. Tar baade yó Rohingyar mosala yián tará hál no dibo. Aijja foijjonto Rohingyare Rohingya hoiyóre militari hókumote maini diye nai, Mog bagiye maini diye nai, no manibo. Ine no manibo. Buijjó né? Hono manibar hindira hono ekkán Allah lobdo nai. Buijjó né? Etolla hoóidde Rohingya ókkol gúmot no táikko, bazi ókkol uciyar ói zogói. Fitna fasad gorí hono faida no faiba. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé, rag goille bóle bák hára, rag goille bák hára, bái bái rag goríba, bák hárai félaiba, gorot hárai félaiba. Ziyán mosala añáráttu hál gora forer, yían honódin hál no óibo. Mát thaim foijjonto foóñsi no faribá. Rohingya koum. Ziyán soór, yíanor math dhaim foijjonto, Mog foijjonto foóñsi no faribá. Hotá buijjó né? Etolla hoóidde báizi ókkol, iín Bugdis ókkolor hálot beci hóraf. Mog bagi loi militari hókumot loi maramari diyé, dekídde añára Arkan hári loi félaiye Mog bagi ókkole, hé, Moge dec alok gorí faribó, honódin no óibo. Óde óde Mog loi Borma loi mili zaibó báizi ókkol. Óde óde Rohingya ducmon tái zaibói, Rohingya begór, besahara tái zaibói. Etolla hoóidde mouka ibá, Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore sunari wok, ekkán añárálla bóli wokto dahab. Eén Allar niyamotottú añára cúkuriya adai gorí, Allar niyamotor, Allar niyamotottú faida tuli báizi ókkol. Ham yían gorí. Ki goillé añára faida hásil gorí faijjum de, yían gorí bekkúne. Allah subhanahu wa taala hókkan buzí ar hókkan gorí bolla toufik ata gorí douk. Hás gorí yían tó ekkán 1 minit 31 sekend ekkán Borma zubanor video clip. Yíanor mutallek uottú hóboror maze hoói giyé báindore. Hás gorí iín de asé Zegain hoóde Zegain elakar maze. Foila uore hoóide yían de asé Tanasai Dhaing or maze, Tanasai elakar maze, buijjó né? Tóile yían Zegain elakar maze ekkán Walemiu hoóde ekkán fara. Zeçé Atara uor maze bóle militari ókkole gáñti dóri de, tutaire drone loire ítara public ókkolor, farilla ókkolor gór ókkolor maze, duan ókkolor maze de asé bum ókkol maijjé. Milong bum mani oin dóre de maille, oin dóre de endilla bum ókkol maijjé de. Buijjó né? Mani long cari, zali félai de. Te iín militari iín gorónor motolob óiye de, e militari ókkole eçé ata asé farar maze nam dóri hoiyé eçé gáñti dóri de ítara bóle operation salaibolla bóli iín gorédde en hoódde. Kiyólla eçé bagi ókkol asé, en hoiyére maredde. Tará ikká de asé operation salai faraban. Saijjon salai faraban. Buijjó né? Iín de asé maincór gór ókkol, duan ókkol, beca beci zali di félaiye, engori mari mari en hoódde. Te iín óiye de Allar asmani gozob e Buddhist ókkolor uore. Bormar oinno oinno Buddhist ókkole aijjó no buzódde, militari thok fang goródde. Hé, iínottú ehsas ófan. Zalem militari hókumote bana Rohingyare genocide goijjé de no. Ehón fura Borma mulukor maze oinno oinno koumor uddúa óde óde Rohingyare goijjíl de nafsor torika bele gorédde sói. Lekin tará Rohingyar mosolar maze gile bekkúnottú Rohingya ducmon ói zagói. Rohingyare ki honikka no hoó. Rohingya musolman de tolla, Rohingyar hók diya foribó de tolla. Hárile diyan wafes diya foribó de tolla. Tar baade yó Rohingyar mosola gile óde óde militari tará thok fang gore. Militari hókumote thok fang gore, saiye. Iín hondilla obuza koum. Tará nizere nize buzíyo kuwala, holbon kuwala, siyasotdan kuwala, elomdar kuwala. Hálake tarár demak maze kessú nai. Añí yar age hoilam, cúror gu adde cúror mut asé de. Iínor demak maze. Engori zulum gori baade yó tará militari thok fang gore. Rohingyar mosola gile, Rohingya asé, ICC, ICJ maze asé, Min Aung Hlaing militari hókumotolla genocide case goijjé de yíanot gile mottor, Min Aung Hlaing ore ki thana dara, Min Aung Hlaing ore thok fang gore, Rohingya ore ki thok fang no gore, ziyán taráttu gora foittó yían no gore. Zene iín Allar torfóttu iín ore Allar gozob ókkol óiye de yían buzo. Zene iín Zegain elakar maze, iín hokkán fara ailla gori furai dibolla hoódde. Endilla Tanasai elakar maze, Tanasai Dhaing maze. Zene iín Allar gozob, iínor uore foijjé goi de. Ehsas ók. Marok, ar marok, morok. Buijjó né? Yíanor maze añárattú dile dile kúci zahér gora foredde. Saiyó abbar eçé online maze aiyóre guza foredde, eno no. Iín Allar cúkuriya adai goródde, añára to añára Rohingya koum zenna gorí no fari, iín de asé Allaye taráre tará baza di gora foredde, buzo. Cúkuriya, salam alaikum. Salam alaikum.